tinan akadémiku 2025, Eskola STV 28 Novembru sei simu estudante foun hamutuk 380. Diretór Eskola STV 28 Novembru Becora, Tomás Pinto afirma, planu ida-ne'e bazeia ba orientasaun husi Ministériu Edukasaun. Portantu, sala de aula iha eskola refere sufisiente hodi simu estudante foun sira-ne'e. Rona pasajen klase i segundu, sei rona ezame nasionál ninia rezultadu. Sin, ami iha tuir planu husi Ministériu Edukasaun ne'ebé fó mai ami iha eskola, kada ida-idak, liuliu ba eskola 28, ami presiza 380 pessoas atu simu estudante iha tinan ida-ne'e. De aula sufisiente másimu bele simu. Muru protesaun iha. Só ke falta ami-nia drainajen maka seidauk, tanba foin la tama mai, mas seidauk bele asegura ami-nia sasán balu. Prátika mezmu saida, mas ami-nia kolega profesór sira iha ninia inisiativa kria buat ne'ebé maka kona-ba prátika ninian sufisiente para atu ajuda estudante sira ne'ebé maka mai. Mezmu la hanesan ZTI, maibé iha ne'e iha ninia inovasaun di'ak, hamosu kriatividade di'ak, liga ho prátika. Ne'e totál profesór hamutuk 43 pessoas. Estudante ativu? Estudante ativu 400 e tal. No totál profesór ne'ebé daudaun ne'e hanorin iha eskola refere hamutuk na'in 43. Enkuantu totál estudante ativu hamutuk 400 resin, nune'e mós sala de aula iha 21, maibé utiliza de'it 18. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.